Nkanda wa nzole wa Paulu kwa bisi Tesalonika. Wa nzole wa Tesalonika, kapu kia 1. Beto, Paulu, Silivanu ye Timoteo, tusonekene kwa bisi dibundu dia mbanza Tesalonika, bavwilu kwa Nzambi Se dieto ye kwa Mfumu Yesu Kristo. Bika Nzambi Se ye Mfumu Yesu Kristo balusila nlemvo ye baluvana luvuvamu. Luzimpangi, beto tufweti tonda Nzambi ntangu zazonsono mu diambu dieno. Diodio diena dia songa vo tuvanganga bo, kadi minu kieno keti toma kula ye zola kwena ye muntu muntu mu beno kwa bantu bankaka kweti luta kulama. I diau, beto kibeni tukukiyananga mu diambu dieno mu mabundu ma Nzambi. Beto tukukiyananga mu diambu dia beno lutatamananga siama ye kwikila va kati kwa zinzomono ye zimpasi zi lumonanga. Momo mamonsono masonganga vo mfundusu ya Nzambi yena ya lunungu. Kadi mu momo mamonsono ma luvividilanga, beno luna kituka bafwana mu kimfumu kiandi, kiokio kilumwenanga mpasi. Kadi Nzambi una vanga diodio diena dia lunungu. Yandi si kavutula mpasi kwa bau bakulumwesanga mpasi, ye kwa beno lumonanga mpasi, yandi una kuluvundisa va kimosi ye beto mpe. Momo mana kala Mfumu Yesu bu kana monika tuka mu zulu ye mbasi zani za lulendo. Yandi una kwizila mu tiya twalema mu vana tumbu kwa bau balembolo zaya Nzambi, ye balembwa tumamananga nsamu wa mbote mu Mfumu eto Yesu. Bau bana tambula bonso tumbu, mbungulu ya mvu ya mvu, ntatu kibeni ye zidi kia Mfumu, ye ntatu kibeni ye lulendo lwa nkembo ani, bu kana kwiza lumbu kina mu tambula nkembo kwa bantu bandi babonsono, ye nzitusu kwa babonsono bakwikilanga. Beno mpe si lwakala mu bantu bobo, kadi beno lwakwikila nsamu u twalusamunina. I diau, beto tusambilanga ntangu zazonsono mu diambu dieno. Beto tulombanga kwa Nzambi eto mpasi vo kakulufwanisa mu zinga mu zingu ki kakulubokidila. Bika yandi mu lulendo lwandi kavangikisa nsatu zeno zazonsono mu vanga mambote, ye kalungisa salu kia minu kieno. Mu nzila yoyo, nkumbu ya Mfumu eto Yesu ina zituswa mu diambu dieno, ye beno luna zituswa mu diambu diandi, bonso bwena nlemvo wa Nzambi eto ye wa Mfumu eto Yesu Kristo. Wa nzole wa Tesalonika, kapu kia 2. Luzimpangi, mu matadidi ngizulu a Mfumu eto Yesu Kristo, ye bonso bu kana kutukutikisa kwa yandi, tweti kululomba vo, ka lukalandi nswalu mia kukikwamisa mu mabanza evo mu mona wonga ko, bonso vo lumbu kia Mfumu kialweki. Bu lenda kala vo muntu wakulutelele bo mu mbikudulu, mu malongi evo nanga bakulutelele vo beto twasonika bo mu nkanda. Ka lutala ni muntu kakuluvuna mu diambu nkutu ko. Lumbu kiokio ka kina kwiza ko tekila bantu babingi basisa Nzambi mu nkumbu ya nsuka ye tekila nkwa mbi kamonika, yandi wasilwa mbungulu. Yandi una kala ntantu a biabionsono bantu bi basambilanga ye bi babokililanga vo i Nzambi. Yandi una kukitula va zulu a biabionsono nate una kwenda kota ye vwanda mu nzo ya nlongo ya Nzambi, ye yandi kibeni una kukisa kwani Nzambi. Ka lweti bambuka moyo ko vo mono yalutela bo bu yakala yeno e? Kansi bwabu lutomene zaya diambu dieti kakidila mambu momo. I diau nkwa mbi una monika kaka mu ntangu ya zengwa. Lulendo lwa kinsweki lwa mambi lwabadikanga mu sala. Kansi mambu momo malenda lwaka kaka vo ndiena utatamananga mu kakidila mo una katulwa. Buna nkwa mbi si kamonukuswa, ye Mfumu Yesu una kumvonda bu kana kumfula mupepe wa nwa andi, ye una kumfwasa mu ntemo wa ngizulu andi. Nkwa mbi una kwiza mu lulendo lwa Satana, Ye yandi una vanga bimangu biabionsono bia mpila mu mpila ye bidimbu bia luvunu. Ye yandi una sadila makani mamonsono mambi mu vuna bau bazimbalanga. Bau bana zimbala mu diambu dia bau ka batambula ye ka bazola kedika ko mpasi vo bavuluswa. I diau Nzambi ufidisanga lulendo lwa nzimbukusu lwasala mu bau mpasi vo bakwikila mambu ma luvunu. Buna bobo babonsono bana lembwa kwikila kedika, kansi bana yangalala mu mambi, bau bana beduswa. Luzimpangi, tufweti vutula matondo kwa Nzambi ntangu zazonsono mu diambu dieno, beno Mfumu ba kazolanga. Kadi Nzambi walusola mpasi vo lwakala bantete mu vuluswa, ye mu lulendo lwa Mpeve wakulusa bantu bandi ba nlongo, ye mu minu kilusilanga kedika. Nzambi wakulubokila mu momo mu nzila ya nsamu wa mbote utwa kulusamunina, mpasi vo lwabaka ndambu eno ya nkembo wa Mfumu eto Yesu Kristo. I diau, luzimpangi, lutatamana siama, ye lusimbidila malongi ma lwalongwa kana vo mu nwa evo mu nkanda eto. Bika Mfumu eto Yesu Kristo yandi kibeni, ye Nzambi Se dieto, wakutuzola ye watuvana lukindusu lwa mvu ya mvu, mu nlemvwani ye vuvu kia sikila, bakulubomba mu mintima mieno, ye balusiamisa mu sala mamonsono mena mambote mu mavanga ye mu mpova. Wa nzole wa Tesalonika, kapu kia 3. Mu manisa, luzimpangi, lutusambidila, mpasi vo mambu ma Mfumu matatamana mwangana mu nswalu ye mazituswa bonso bu makadila kwa beno. Lusambila mpe mpasi vo Nzambi kakututanina mu bantu ba kimfunia ye bambi, kadi ka babonsono ko bena ye minu. Kansi Mfumu wena wa kwikama. Yandi una kulusiamisa, ye una kulukeba mu nkwa mbi. Ye beto tukulusilanga vuvu mu diambu dia Mfumu, mu yandi beto tukwikilanga vo beno luvanganga, ye luna tatamana vanga ma tukulusikidikisanga. Bika Mfumu katwadisa ntima mieno ku zola kwa kunene kwa Nzambi ye ku mvibudulu Kristo i kavananga. Luzimpangi, beto tweti dio kululomba mu nkumbu ya Mfumu eto Yesu Kristo, lutatukila mpangi zozo zazonsono zizingilanga mu kimolo, ye ka badiatanga mu malongi ma twakubalonga ko. Beno kibeni lutomene zaya bu lufweti sa mu landa kifwani kieto. Beto ka twakele bamolo ko bu twakele ye beno. Beto ka twadikulu kwa muntu mu kalekwa ko, kansi beto twasala ye twatovuka mpimpa ye mwini, mpasi vo twalembwa kala zitu kwa muntu mu beno. Beto twasa bo, ka mu diambu dia beto bu twakutulembwa kala ye luve mu saduswa kwa beno ko, kansi mpasi vo beto twakala kifwani ki lufweni landa. Kadi beto bu twakala kwa beno, beto twakulutela vo, konso muntu lembolo zola sala, kalendi dia mpe ko. Beto tweti bo kulutela mu diambu dia tweti wa vo bankaka mu beno beti zinga mu kimolo, ka basalanga nkutu ko, kansi kisalu kiau i mu kwenda kotanga mu mambu ma ngana. Kwa bantu ba mpila yoyo, tweti kubalomba ye kubasikidikisa mu nkumbu a Mfumu Yesu Kristo, bika basala bonso bwena bwasungama, mpasi vo babaka bia bau kibeni mu zinga. Kansi kwa beno luzimpangi, ka lubebani ko mu vanga mambote. Vo muntu katumamane malongi meto ma tweti kuluvana mu nkanda wau ko, lunseno dimbu, ye ka lukalasanandi diaka ye yandi ko, mpasi kamwena dio nsoni. Ka lumbakandi bonso ntantu ko, kansi lunlwengisa bonso mpangi. Bika yandi kibeni Mfumu wena tuku kia luvuvamu kaluvana luvuvamu ntangu zazonsono ye mu nzila zazo. Bika Mfumu kakala ye beno babonsono. I mu koko kwa mono kibeni nsonekene mambu mama, mbote zitukidi kwa Paulo. I bonso bwabu itudilanga dimbu kia koko kwame mu minkanda miami miamionsono. I bonso bwabu isonikinanga. Bika nlemvo wa Mfumu eto Yesu Kristo wakala ye beno babonsono.